Yo, what's good, everyone? Mazy P, V-Force, komanso Prince K. Prince K, ndi dolo amene amaveka kuti ndi manager wa magazi awawa wa Ndabwera ngati Coming Stars. And panopa afika ku Blantyre, magazi awawa sanamenyere studio yathu ya kulilongwe. Abwera all the way from El City kubwera ku Blantyre kuno for the freestyle. Imene irachitike madzulo ndi magazi onse amene amaona ngati kuti freestyle kapena kuti magazi wasafika ku Blantyre ndi amene wawa afika and tikufuna timve chenicheni chimene mbiri ina imene inaveka pakatipa komanso tifuna timve kuti Prince K ndi manager wawo kodi amawadyera ndalama anawa akapanga mashow kapena anawa akapanga mashow amazamuona ina yake Prince K kuti ase tagwira iyi komanso tifuna tiziwe kwambiri kuti mavidiyo komanso china chilichonse chokhuzana ndi nyimbo chinayamba bwanji ndi magazi awawa komanso amachipanga manage motani. Tiyambe ndi Mazy P. Mazy P zanyara se zapopoe ase tatiuze zina lako chifukwa ife timangoziwa kuti Mazy P ndi sitiuziwa kuti it's nickname or real name. Mazy P ndi nickname, dzina lake ndi Emmanuel. Ndi Emmanuel. Ndio unangomenya Mazy. Makwana Mazy P. So Mazy P, school yako imaenda motani kapena tinene kuti maphunziro ako ali motani? Umapita ku school kapena iwe kupanga za music? Ine ndi mafaya. Imagira ba Young Progressive Academy. Leo ndifana uri ndi form 3. Uli form 3? Form 3 B kapena A? Ndi A. Okay. I say iweyo kuti uziziona ndi Prince K kapena nene kuti unaziona bwanji ndi Prince K. Prince K amene ali apa pankulu ameneyi amene wapanga chothekera kuti abwere nanu magazi inuyo unaziona bwanji ndi Prince K tisanafike kuti unaziona bwanji ndi V-Force. Amenewa naziona nawo tsuli yake sinanga kwathu were kuli mali stambi kodi kwanu ndikuti tiyambe kayi kuti kwanu ndikuti umabira El City area 23 gero kwambiri yeah de kuri tswane ndi kulu amene demene wakati mula nyimbo alright mageza watu mali stambi de mix yathu ije usilira la V-Force tika force kodama banga drums ngati yeah that means we should just get something clear. That means unayamba kuziwana ndi V-Force kena wewe ndi V-Force unatengana kuti no ukavane ndi mkulu uyu amene ali Prince K. Okay, bitiriza vile. De lazozori tabira kukafusa bini bati anaruza jengo za kuti ndimapanga mauri de anatufusa kuti mafana kumayimba and the artist kina wana okay ma mubweretse nyimbo zanu zazivere kina mubwera ku studio wanga straight tinabwereza nyimbo zatu zinenika ni 5 ila muna nyimbo imene mungayikumbukire nthawi imene zimene munabweresa munavaisira Prince K nyimbo zingati wana uli nyimbo 5 that is komano nyimbo zinali nyimbo zanji zichule muna maina Ndabwera ngati Coming inali pompo kapena panalibepo Coming panalibepo ngati ukukumbukira panali nyimbo zanji zimene ungazikumbukire ndi panali kena wakacha Tanso Hero kena wakacha kayikondi kena gage tumali baby come back to me yo straight up kena kana kuti tina madisi nego tuwili mamenya sio madisi panali so kena gage kachimondiso okay munafirisa brethren munafirisa Prince K pameno angozura kwa mwizira kumenya ya nyimbo studio wa yeye alright pameno angozura kumenya nyimbo ya Coming ije imene ijayo concept imene ijayo Ndabwera ngati Coming inabwera motani kupatula kuti iye uja amene ali Prince K uyu anakuwuzani kuti mumenye nyimbo koma iye ndamene anakuwuzani kuti mumenye nyimbo kuti Ndabwera ngati Coming kapena concept munapanga noka concept inabwera bwanji concept manager fuka concept manager ndiyo vaya kwambiri ndene ndofuna ndiziwewe kuti concept manager ayo munaganiza motani and inabwera motani concept manager inabwera mopcha kwambiri sinizaso inabangisa chana naofika zora ala man tailo yenimbo yimbo khala ngati Coming straight up neno ndi kafuna usiyana zora yimbo izikamba sabu shera bwera ngati Coming
Munafotokozera Prince K koyamba ananena kuti anavomera kapena munayifotokozaso kawiri chifukwa munthu ngona kuti ife tufuna timenya nyimbo izina kuti ndabwera ngati coming ena yake azida ndiyo mkuti chani ndabwera ngati coming kazinga ngati flying ndere chani aziseke komando zinthu je zinapezeka kuti ndi zinthu za ball and anthu ambiri anazifira koma at first press mwina Prince K sadakufunseni kuti ndiyo mukuthandiza chani kwenikweni mukuti ndabwera ngati coming and muziti chani sizinafute yeah. Okay. Yeah. I say inaenda kufira kwambiri Mazy P. Yes. Emmanuel ndano what? Emmanuel P. Okay, Emmanuel P. That's why ali Mazy P. Yeah. I say ndakufira kwambiri. Mulimbikire kwambiri komanso music iso muzipasa mpara. Yeah. At the same time school mene mafotokozerera kuti muli form 3. And they were mukupira ano class ya mayeso enieni. Zimafunika school kumalawi kuno zimafunika school ndi music umayika abo mtima umakwana bro aba tichile ndi V-Force zanyaro ase ineyo nde sikuti tipangaso ngalemera pangira tawa ine ndifuna ngonimenyera ka bus kena kake ka 8 bus ka 4 bus kokuti wewe wafika ku Blantyre ndi uona ka 4 bus kena kake basi athaza kuphwekesa in V-Force like Air Force pana on the border ni machula course. Ni kuno kumakosana anande uza kale Manzy P complex. Say ne mungo fusa bro Prince K the boss. Zanyarwa. Guys, hii sukuri se kufunika uri lichide unado freestyle on fire mayazi ndi freestyle on fire gala. I say V-Force. Zanyarwa. Ineyo ndofuna ndiziwe kuti zina lako lenu ndi ndani. Makaya zisofuna ziwe zina lako lenu ndi ndani. Ndiwe Vincent ndani. Vincent Mwakilama. Okay. Mwana Mr. Mwakilama. Amene ndi V-Force, amene ali Vincent. Guys, amene makhambu kumafusa and mafuna muzizi wa artist anu. Maina awo. Bwino ndi Vincent mwachanchano ugo. Ase ine ndofuna ndifuse limozi limene sumuna magayizi ambiri amakhala nalo kuntima. Iweyo unaziwana bwanji ndi Mazy P? Leo ni Mazy P alaba. Yeah. Singabajibali. All right. Cause imeona nikabadwe. Yeah. Yeah, bwana mngeyankula basi. Yeah. Imeanza kudi kwao kuna school eh? Yeah, kuna school. Dori mabroda ndandina. Yeah, mabroda. All right. Mai yako anali aphunzisi akwa school ya Mazy P. Yeah, straight up. Yeah, straight up. Mnamba kucheza ndi Mazy P. Yeah. Komano kuti muyambeza music. Mwina kucheza kumene macheza eneko kunali kupanga magale murama waya, madongo. Koma ndofuna no kwambiri. Za music munamba kupanga joint morani. Iweyo ne Mazy P. Yeah. So, ene fe uti jambe kuimba. Yeah. Jambe kuimba wewe. Kama kezi na ngopusa na bwile kuta hapo kwa hadisi. Kuna ngati ine nikasikia last see. Yeah. MT. Okay, yeah. Iwo ngafila na Stacy. Mwachidule ngati we na Stacy adawa na MT. All right. Jama kesa kana una hino Mazy P kwambiri unanga dinoi. Oh him. Ndio matisi dije. Ndio matisi. All right. Ndio vizuri matisi ajefeo. Ono studio yake kwa chuka upanda pale. Yeah. Ndio so maana ndi the boss. Prince K. Yeah. Ndio kisori no panda kufika hapa. All right. Ndakufira kwambiri. I'm going to just get back to you V-Force at the same time ndibwereraso kwa Mazy P. Fuka balingani na yake meneno anthu ambiri afuna amve kuti kwenikweni ndi chani. Tibwere komano kwa madala Prince K. Prince K. Zanyaro ase anthu ambiri amanena kuti iweyo ndi amene mafanawa umathandiza zinthu zambiri and mwina tufuna tingopanga verify kapena mupange confirm mbali mozi imene mwapanga confirm ndiyo bwera nayo ku Blantyre kuno kumakosana komanso tufuna kuti imve kwa inuyo kuti atakupezani kumayambiriro munakhulupirira chotani and munakhulupirira chani mwa iwowa tisanafike kuti ndinu di manager wawo kapena ndinu sponsor wawo kapena ndinu ndani koma tiyambe kuti atakupezani Mazy P
ndi V-Force. Unawakhulupirira motani kuti uwekhe nawo? Unaona mojani mwafana amene? Alright, focus on it. Yeah. Wanakale kuti tinakumana ndichambula video ya. Yeah, straight up. Yeah. So anandozuri kuti mapanga ngamba singati like audio and video. Ndino was like yeah. Mixing the fun. Yeah, the fun. Okay. Bring your songs. Yeah, straight up. Yeah, mixing mafana kwambiri. Munaona. Yeah. Guide. Yeah. That means beat ya Ndabwera ngati coming unapasa ndiwe kapena unapanga ndiwe? Video inapanga ndiwe. Unapanga ndiwe? Guys, mwamva kuti Ndabwera ngati coming beat anapanga ndi Prince K. That means adawa si producer wa Mpheketsera yayi. Kusindika kwake ndi madere kuti si producer wa chani? Alibe Mpheketsera yayi. Yeah, so mutapanga beat mwapasa. Akuzabwera ndi concept imeneji. Munayilandirani mutani ndifuna ndimve kuchokerani kwa iweyo. Of course, because dana wanduzo zoti analuza title kuti Ndabwera ngati coming. Yeah. It was like Ndabwera ngati coming. Dango ndifuna kuzeni ukuthi murana. Mfa munene lijani. Koma twa studio dinaseka. Yeah, kwambiri. Sinandeka kana wa president ndena naseka. Yeah. This is a hit. Yeah, for real. Andive. Amene sina yedo isinya inabangane kono. Naona kuti unayambira to pompo. Yeah. Nabasapika banazo. And video kujambula wa video manager inene tutumbo isiria. Tungofuna zona kuti ikabanje. Yeah, straight up. Yeah. Koma video chato nde inajambulidwa bwino anthu anayifiladi. Ndiye mukunayo kuti niyo mango yeserera nanga mudati muchambuleno za serious. Zifika pale. Zifika pale. Okay, tibwere no ku nkhani yokuti sitikuziwa kuti mmawekha nawo motani mafanawa akamamenya nyimbo. And tufuna noti ngomva kuti iweyo ni manager wake, ndiwe producer wao, kapena ndiwe sponsor wao, kapena zimakhala motani. Tufuna tiziwe ifuka afana wanda fana ndi mwina pochoka kwawo mene timaziwira khalidwe la Trong Malawi iwe ndi munthu wankulu mwina uli ndi connection iso ndi makolo awo kuti no muzipanga staff ngati meneyi. Kwambiri ileo connection ya makolo andinayo ya maonseo. Ni manager wao. Magazi mwamva kuti Prince K ni manager wa V-Force komanso Mazy P. Magazi amene mafusa komanso mukamafuna staff ina iliyonse ndoti mumpeze Prince K staff imateka. Chimodzimodzi so mene tinapangira ife amakosana magazi amafuna kwambiri Mazy P ndi V-Force kuti abwere kumakosana freestyle. And ifeyo timamvesedwa kuti Prince K ni manager and tinayesesa kuti tipange communication ndi bwana amene wawa and zathekadi. Ndipo takhulupirira kuti abwana awa ni manager wa Nyamatawa. So tibwere no kunkhani ina imene imaveka kwambiri ma social media amayankhula anthu kumanena kuti Mazy P kapena V-Force kapena mmodzi mwafana amene wawa adanafu akupezeka kuti ati wina akumabukidwa mashow nde wina akumanyanyala nde sitikuziwa kuti amene akumabukidwa mashow apapa ndi ndani ende amene akumanyanyala ndi ndani komanso zikumatheka bwanji kupanga book munthu mmodzi munthu mmayimba anthu awiri ngati gulu. Kodi pagulu pamene papa amene akumabukidwa mashow kwambiri ndi uti kapena amene akumanyanyala makosana afuna aziwe. Chilungamo cha nkhani chili pata Nyamata. Tiyambe ndi V-Force. V-Force waichampira kale. Sitikuziwa kuti afuna yankhule kuti chani. Ase V-Force amene akumanyanyala ndi iweyo kapena iwena amene akumabukidwa mashow. Yeah, straight up. Yeah. Yeah. Ndisaboza. Akatibuka show sizingatheke kube umuntu yeah, kwambiri. Buka show timapita dosi. Yeah. So ndezi kumachokera pati pono zimenezi akumanena kuti wina ananyanyala akuti sakuntenga kuma show. Pa Facebook pene. Ma badman pa Facebook. Ase Mazy P ndamumva V-Force zomwe aforokozazo sindikuziwa iwe ngati ndiyonjezera pene popo.
That means ndizaboza zonse magazi mwakulonda akamana zaboza komano inuyo munayamba mapezeka pa situation ina yake kapena ina yake kumafuna kumakupangana compare pali magazi ina yake mwina amafuna kudanisa kumpeza V-Force ndikumamuza se umathandi wewe umabebesa munyimbo mchandi wewe ufunika wewe yambe kupanga zako umusiye kwambiri Manzy P uchapange zako ase anthu amene wanayamba kupeza hapo kapena adakupeza hapo ungazipange hando motani amakupeza straight up Manzy P anthu anayamba pata kupeza ndikukuza la se iweyo umapanga ziyandende zanyatwa V-Force pena amba kunyasisira nyimbo umayankha motani kapena ungayankhe motani abobolo ndine magozo zoli guys straight up magazi mafana afotokoza mumveka bwino kuti palibe anadana and palibe amene anadana ni zake and palibe amene amabhukidwa show kusiya nzake ekha ndikupita magazi amene muyamba kufalitsa kamene munayamba kufalitsa kapena mukumafalitsa nkhani yokuti V-Force ndi Mazy P anadana chifukwa kuti wina kumatengedwa mshow kwambiri apanga clarify kuti zimenezo ndizaboza komabe tifunanso timve kwa bwana Prince K the manager nkhani imene unaivapo kapena ayi umaiva and iwe ukuona kuti zimenezo zimayambira pali and zimakhala mutani fukatu amanda kuti usika yasumatani koma pali moto usupumva straight up Manzy P onse ngati group azakwiya straight up that's true kuti mwina mwake anthu abebe chachikulu mwina ikhale attention magazi apanga clarify kuti sanadanepo ndi manager amene ali Prince K sangalole kuti V-Force amenye ndi munthu wina opanda Manzy P pokhapokha ngati mwina afuna atenge awiri amenye komano sangaloleretu magazi ndakufirani kwambiri zimene timafuna tingounikirana kapena kuti mpange clarify zomwe magazi amakhaso akufunsa ndingeni ngati zimenezozo sindikuziwa ngati muli ndi china chake chokamba pamene tikudikira freestyle yathu madzulo 8 koloko pamene anthu akudikira kuti kuyaka moto chifukwa ndi mabwera mutakonzeka sindikuziwa ngati Prince K ndi chokamba kwa magazi ena ali wonse ababa chokamba ndino kuti monga mbili anayasira moto mafana sukuti azisiye for real before nyimbo zimene zilipo zoti sizivange release koma ni mabombaji ndizanyaro aso kwambiri kwake alright mene momwe muli matracks ona kuti muli mitu yanyaro azona kuti tukurusa hivi yose bantangeleza kuti iyi ndikuona ngati kuti machepera apena pake for real manazi ndio kufuna kuti mafazi amafana akhalebe kuti akudalirabe kuti mafana akubwera koma mwina iweyo so school umalimbikisa motani school leo ni mawazo lazi baadaye school kandi sio mambo limba nyimbo kaya nyimbo ya nyimbo ni nthawi zochepa mofa nditaliteka for real mango wazo litakhala ndikathe bochepa chabe kuti mpangeza music mpangiso za school alright ndikakhala kuti ngati pina wakuli show basa show base kala mwa week kabisa tumagenda weekends for real mani mawazo kuti malimbikitsa kwambiri ku school ndio funikira kwambiri kuti be azipita azitani mone uko kunali kuyankhula kwa Prince K pachina chilichonse chokhuza anyamarano inuyo V-Force ndi Mazy P magayizi akuyembekezera kwambiri freestyle yanu madzulo mwina mungayankhule chotani kuti magayizi aziwe kuti madzulo kuchitika zinthu zoopsa mawu ano omaliza pamene anthu akudikira 8 koloko freestyle yanu tiyambe ndi V-Force
Yes, straight. Yeah. Yeah, so you good is a good way or run or could po. All right. Yeah, I'm a bang and support. Yeah. Sakuteka so ende musali pano paso chifukwa to anthu anachita kukakabirana kuti mwakosana tapanga ndizoti Mazy P and V-Force atani abwere. So that's a big way to your fans. Mazy P, mazulo 8 kuloko wakonzeka motani? Ayi. Guys, tukumane mazulo 8 bar Mazy P V-Force Prince K afika kale mu plan time. Guys amene asamakhulupirira kapena amakayikira kuti koma zichitikadi, just tune in pamakosana 8 kuloko zikhala zikuchitika. Guys, ndakufirani kwambiri one time. Yeah.